Zoo os, nyob zoo rau cov niam cov txiv cov niam hluas txhua leej txhua tus nrog rau ib tsoom saib nawb. Nyob zoo tav su os. Hnub no ces me ntxhais Mos thiab me ntxhais Kaj Siab nkawd sib ntsib nkawd zoo zoo siab kawg nkaus li nawb. Hnub no me ntxhais Kaj Siab thiab me ntxhais Kaj Siab niam nkawd tseem nrog me Mos nyob rau ntawm wb tsev ntawm no. Ces tav su no peb ho ob tug me nyuam yuav noj txiv no ces niam Nkauj See thiab me ntxhais Kaj Siab nkawd kuj yuav tau ib co txiv no los rau me Mos thiab me ntxhais Kaj Siab nkawd noj es sib cog los nrog me ntxhais Mos thiab me ntxhais Kaj Siab nkawd noj txiv, thiab nkawd yuav los tham txog nkawd lub neej hais tias ntshaw txoj kev kawm thiab xav kom yus ua tau tej yam uas yus xav ua los yus ua tsis tau ntawd na, es sib cog los nrog me ntxhais Kaj Siab thiab me ntxhais Mos nkawd tham pem ua si os. Hais nyob zoo os, los nrog Kaj Siab wb noj txiv na, wb yuav los noj ob peb lub txiv no thiab wb yuav los piav txog wb txoj kev kawm thiab wb txoj kev tu siab seb yus lub neej tu siab li cas nawb. Nyob zoo os cov niam cov txiv txhua leej txhua tus, hnub no ces wb yuav los noj peb lub txiv no thiab yuav los piav txog lub neej tus txom nyem rau nej sawv daws saib na. Wb ob leeg no ces yav tag los ces yeej ntsuab no tiam sis tam sim no mas kuj yog hais tias tsis ntsuab no tiam sis tseem tu tu siab txog yav tag los ces muab piav rau nej sawv daws mloog ua ib zaj dab neeg na. Peb ob tug me ntxhais no mas ntxim ntxim hlub thiab ntxim nyiam kawg nkaus li nawb. Nej pom li no xwb kuj tsis luaj twg tab sis los pom kiag mas ua yam niam no niam dab laug Tub Xyooj hais os, cas ntsia tsis dhuav li os. Sib cog los nrog peb ob tug me ntxhais tham pem ua si los na, los koom peb cov niam txiv tub os. Ua cas koj kawm los li ntawd? Es yav tag los ces lub neej txom txom nyem ces yus twb loj loj es yus mam li mus kawm hoob ib ces thaum ntawd ces yus tseem ruam ruam tsis tau txaj muag li. Kuv thaum uas kuv mus kawm hoob ib na ces kuv twb muaj 9 xyoo lawm ces mus kawm hoob ib tau ib as thiv ces cov a cas lawv tias es loj loj lawm tiam sis kuj muaj ib co loj zog yus haj tseem kawm hoob ib tiam sis mus txog ces lawv nug tias puas tau kawm ntawv dua ces kuv tias tsis tau kawm ntawv dua li os no ces cov a cas lawv tias tsis tau kawm ntawv dua tiam sis mus txog ces kuv muaj ib tug muam kuj nrog kuv kawm ua ke, nws kuj kawm tau 2 xyoos ces kuv twb kawm sau ntawv ces kuv ntsia nws cov ntawv tes ces kuv los sau ces kuv cov zoo li lawv nws cov ces lawv tias kom wb mus nyob hoob ob ces wb kawm hoob ib tau ib as thiv ces wb mus nyob hoob ob lawm ces wb mus nyob hoob ob tau, wb mus twb kawm hoob ob xeem tag wb twb nce hoob peb ces txom txom nyem ces ntawd mus ua suav zog zov tsab ces ua tau kab mob ua tau phab nyaj tag los yus twb tsis tau paub ib lo lus nrog li, yus tau phab nyaj yus me tag yus twb tsis loj li. Yus tej siab tag los yus nco paub yus ntsib yus tej muam thaum ub mas yus txaj muag nrog lawv, lawv loj tiav nkauj tag yus me me xwb. Es tu siab kawg nkaus li os cov phooj ywg. Xyoo no ces kuv yuav los kawm ntawv na, xyoo no kuv meb kuv poj nkawd hlub kuv, nkawd yuav coj kuv los kawm ntawv, tu siab tshaj plaws li os. Los ntawm kuv ces thaum kuv kawm hoob ib tuaj ti mos peb ces kuv tsis tau hoob xwm ces kuv yuav xeem, kuv yuav kawm ntawv sib xeem nrog luag kom kuv keej keej li. Txog mos plaub thaum kuv pais kawm ntawv deb deb ces kuv mam li paub txoj kev txom nyem, kuv paub xeem hais tias kuv yuav tsum ua qhov txiv tsab kas no kom kuv tau 10 qhab nees los yog tau 7 tau 8 qhab nees tej ntawd. Ces kuv mam li xeem nrog lawv, tab sis yus lub hlwb khiav tsis laib ceev yam lawv. Lawv lub twb khiav tau 1 xuab moos lawm, yus lub nyuam qhuav tau 30 nas this xwb ces yus lub hlwb khiav tsis nrawm. Vim hais tias kuv yog ib tug neeg me thiab kuv lub hlwb me thiab, ho muaj ib thooj dab tsi nyob ntawm kuv lub hlwb sab no ces ua rau kuv lub hlwb khiav tsis laib ceev, khiav laij tsis laib nrawm ib yam li kuv tej phooj ywg thaum ntawd los ces kuv mam li paub hais tias kuv txoj kev kawm muaj nuj nqis npaum cas, kuv mam li rau siab los, rau siab npaum cas los yus yeej tsis keej thiab yus tsis tshua keej ntawd ces yus nyob nrog cov keej keej ces yus nyob tom qub qab xwb, os yog yus nyob nrog cov ruam ces yus thiaj li yog tus nyob pem hauv ntej, os yog yus nrog cov yus tej phooj ywg daum phooj ywg nplog tej es keej keej ntawd ces yus yog tus nyob suav pem hauv ntej los mus ces yus nyob nram qab, saum nram qab los mus ces yus nyob pem hauv ntej xwb. Zoo kawg li os. Thaum ub ces yus tsis muaj nyiaj li ces yus mus kawm ntawv ces lawv los muab ib phav rau yus ces lawv tias ib phav no ces koj ib hnub ces koj noj 500 xwb, es 500 no ces tsis muaj nyiaj ces yus mus yus xav tias kuv pais tsev ces kuv tsis muaj dab tsi ua su ces kuv yuav ib qho khoom mus ua su no ces yus twb tsis muaj nyiaj li, yuav ib hnab me ib phav coj pais ua su thiab mus txog ces yus hlub hlub tej yau ces yus muab rau lawv noj tag. Yus tuaj ces tom qab no ces cov a cas lawv tias peb tuaj deb deb tuaj, tuaj thaum 4 moos tuaj txog ces twb yog 7 moos tab tom lawv tuaj zom zaws ces tuaj tuaj ntawd ces txoj kev ntawd kuj tsis tau luag thiab cov me nyuam yaus ib yam peb no ces kuj tsis muaj teeb meem ces tsis xav rau me nyuam yaus mus ces tsis muaj neeg xa yus ces niaj hnub ua me kab me noog luag es niaj hnub taug kev ib hnub ib hnub xwb na, taug kev. Thaum ntawd ces twb tsis tau muaj nyiaj yuav lwm thij li os, txom txom nyem li. Taug kev ib hnub ib hnub es kawm ntawv los yus xav xav kawm ces yus mus kev twb tsis dhuav li na. Tseem ntshaw txoj kev kawm, leej twg tsis tau kawm los ho nrog wb tham thiab os. Nyob li ntawm kuv ces ntshe tiam no kuv txoj kev kawm ces kawg los xaus li no, vim rau qhov twb tsis yog kawm hoob ib hoob ob yam nej, yus rov qab los pib dua tshiab. Yog ntawd thiab mos pais ib yam li kuv no ces rov qab los pib dua tshiab tsis tau. Rov qab los pib dua tshiab ces yus tej phooj ywg ntsib yus ces lawv hais yus thiab ib qho ntxiv los yus lub hlwb ruam dhau, hlwb qauj dhau, yus kawm tsis tau ntawv. Yog ntawd thiab mos pais ces rov qab los kawm mos tuab ces txaj txaj muag ces li ntshe ua siab tsis kawm nej ces kav tsij rau siab kawm. Ua rau siab kawm txawm tias yus tsis tau ib tug nom ua los tsuas yus hais tau lus Nplog lo puav ces yus mus qhov twg ces yus paub nyeem ntawv, yus paub hais lus, yus paub hais rau tus Nplog no tias pais qhov no pais qhov no, no ntawd ces zoo. Txheej no ces nim no ces ib zaug no ces yeej tsis tau nom ua li os, cov mus kawm siab siab los los rov los yuav poj niam ua teb xwb ces kawm li. Txawm tias yus tsis kawm ntawv los yus kawm kom yus mus muag khoom los yog mus yuav khoom ne, luag hais ces yus ho paub xwb os. Kuv ces twb loj es twb yuav ntau nkauj mas los yeej tsis tau paub ib los nrog, yeej tsis tau paub tej xab lab ntawd li na. Kuv ces tseem ruam ruam, tej hais Nplog ces tsuas tej qhov aim aim xwb na, tsis tau paub li os. Xeeb txawm ua tus neeg me me li koj los twb ntxim ntxim hlub, ntxim ntxim hlub ces txhua leej txhua tus twb nyiam nyiam yus kawg li os. Koj siab koj hais txog kwv txhiaj no. Kuv yuav hais kwv txhiaj los koj hais ua ntej yom. Tau kawg. Yog mas koj hais kwv txhiaj los? Kuv pom koj me nej hais kwv txhiaj, koj twb txawj hais kwv txhiaj, koj hais zaj kwv txhiaj rau no peb mloog yom. Me ntxhais Mos yuav los hais ib txoj kwv txhiaj rau me ntxhais Kaj Siab mloog nawb. Cas me ntxhais? Ces kuv hais txoj kwv txhiaj tsis muaj ncaus na. Nim cas hnub no nim zoo hnub los zoo, hmo es kom tuam txog rooj teb ntuj no es kom nim los los siab siab es kuv ntxhais nkauj ntsuag nim me ua luaj li no peb sawv tus tuaj saib kuv los kuv nim tsis muaj lub suab luag mus nrog luag sawv ua ke ntshai rwg tsam luag thuam luag ntiab tias kom tsis phim kuv es kom txhob los xav sawv ze kuv tsam kuv tsis nyiam. kom muaj li yam. Kawm siab tuaj saib kuv los kuv li me me es kuv li ua tsis tau yam twg rau kawm siab es cas kuv ntshai rwg tsam kawm siab tsis ntau phooj ywg nrog kuv es kuv nim ntshaw vib ntshaw ncaus los kuv nim tsis kam mus cog vib cog ncaus rau leej twg es los yog muaj Hmoob tuaj txog es kuv nim rub zog sab tes tiag los kuv coj koj wb mus saib peb tsev khaub hlab los lawv nim tias kuv tsis mus es kuv yuav nyob no es yog kom mus ces kom mus kom xwb es txhob tos kuv es kuv tsis nrog kom mus es kuv nim ua lub kua muag nrog sib niab rov qab los tsev. Xav zom los ib kiag ntawm qhov rooj es lub kua muag nim nrog tawb tog tias ntse tias nim no kuv yuav tsis muaj vib muaj ncaus tsis muaj phooj ywg tuaj nrog kuv nyob, kuv tej phooj ywg ces saib kuv yam li khoom ua si xwb. Leej twg tsis tau hais tias kuv yog lawv phooj ywg zoo tshaj plaws es tsuas yog yus nco nco lawv es yus thiaj li tias lawv yog yus li phooj ywg zoo tshaj plaws xwb. Hmoob kuv ntxhais nkaus ntsuag tu siab ua luaj li no, vib ncaus tsis muaj ib tug. Niam txiv yug tau ib plab los nim yug tau tsawg tsawg es nim sib ncaim nyias mus nyias es tseg kuv ntxhais nkaus ntsuag me nyob ib leeg puag lub qhov rooj xob nruab mog. Zoo tshaj plaws li os niam laus, koj mas txawj hais tshaj plaws li os. Txhob quaj me mos. Txhob quaj nawb mog, twb muaj me ntxhais Kaj Siab tuaj saib nws, nws tseem quaj thiab ces me ntxhais Kaj Siab quaj quaj, koj saib koj quaj quaj, me ntxhais Kaj Siab quaj quaj thiab ne. Txhob quaj, yus yog phooj ywg tuaj sib ntsib sib tshiab tham yam zoo zoo, hais kwv txhiaj los hais qhov no txoj kwv txhiaj kom txhob quaj, koj quaj quaj ces me ntxhais Kaj Siab quaj quaj thiab, txhob quaj. Tsij tes xis neb noj tham txog tias neb txoj kev kawm thiab sib zeem tau los ua viv ncaus lawm ces sib sib hlub nawb mog me ntxhais Kaj Siab. Me mos neb sib sib hlub, me mos ntshaw viv ncaus thiab nws xav xav muaj phooj muaj ywg heev. Koj hlub hlub nws thiab koj ua nws ib tug viv ncaus zoo zoo nawb mog. Kuv los ces twb tsis muaj viv muaj ncaus li os, xav tau ib tug niam laus los yog niam hluas los nrog kuv nyob, mus dab tsi los mus ob leeg hnav ib xus khaub ncaws mas sib tim kawg nkaus li os. Kuv ntshaw ib tug niam laus los nrog kuv hnav khaub ncaws na, kuv tsis muaj niam laus li, tu siab kawg nkaus li os. Kuv pom tsam ib tag nkauj no ces yus xav quaj xwb os. Tsis kheev txhob quaj. Hnub ces twb los ntsib me mos no ces ua hais nyob deb deb txhob nyob ze ces me mos neb ua kub tas li. Txog peb caug es koj me nkawd coj koj los nrog me mos, niam hlob txiv ob ce khaub ncaws zoo ib yam nkaus rau me mos neb hnav na. Es neb mam li mus pem tshav pob es me wb mam li coj, koj me wb mam li coj neb mus, peb mus pem tshav pob. Twb muaj me ntxhais mos ces me ntxhais mos yog koj tus niam laus ces neb sib sib hlub, sib nco sib tshua li yog niam txiv ib plab yug, sib sib hlub nawb mog. Koj me yog koj phoj peb twb sib sib hlub ces neb sib sib hlub ib yam peb thiab nawb mog. Es txhob quaj. Rau siab mus kawm ntawv ces kom keej keej ntawd ces Ob peb hnub ces koj txawj los Nplog ib yam li me mos me ntxhais, los nrog me mos nyob pem no txog 30 ces koj phob mam coj koj los nrog me mos ua khub es mus pob. Sib rau rau siab kawm ntawv na, wb tuaj no ces me ntxhais Paub twb mus sau ntxhais Npe. Ntsib kiag txhob quaj me ntxhais Kaj Siab, ntsib. Ces txhob quaj, txhob quaj, txhob quaj. Tuaj ntsib me ntxhais Mos thiab tuaj txog niam hlob lawm txhob quaj na mog. Txhob quaj, neb quaj quaj ces wb tsis pub neb nyob ua ke lawm, muab neb sib tshem lawm hos. Tsis kiag, twb tau phob me hlub hlub. Tsis kiag, peb twb hlub hlub neb, peb twb tsis xav pub neb quaj thiab. Me ntxhais Mos los cov niam laus cov niam tais nyob sab tim ub lawv twb tsis pub me ntxhais Mos quaj, lawv tias me ntxhais Mos quaj quaj ces lawv quaj quaj no lawv twb hais hais rau me ntxhais Mos lawm es mloog mloog lus txhob quaj lawm na mog. Cov phooj ywg, yav tag los ib xyoo yus laib khaub ncaws ib ce xwb. Yus tej phooj ywg ib xyoos lawv laib ob peb ce, yus ntshaw los yus twb tsis laib hnav li os. Xyoo no es kuv phob thiab kuv me nkawd hlub hlub kuv, nkawd muab ntau cev rau kuv, txog 30 kuv twb hnav tsis tag li os. Twb yog twb muaj me thiab phob hlub hlub lawm es txhob quaj lawm na mog. Ntshaw yam twg los me, kuv xav tau qhov no, kuv phob kuv xav tau qhov no no ces hais phob thiab me nkawd muab rau yus xwb, twb los tau me thiab phob nkawd hlub hlub tshaj plaws li lawm es txhob quaj lawm na mog. Txhob quaj, tau phob me hlub ces yam twg phob me muaj los peb yeej yuav rau koj, peb twb tsis muaj leej twg muaj, me mam tooj neb xwb ces koj yog tus hlob ces hauj lwm vaj tsev koj ua tag nrho, hnyav hnyav ces koj phob mam ua, ho yam sib ces zaub kub tais diav ua zaub mov noj ces yog koj ua xwb ces ntshaw yam twg phob me muaj los peb yeej yuav rau koj. Tsis kiag, txhob quaj lawm. Lawv ces yus tias koj niam muaj tshuaj pob nyiaj ces koj niam mus zov lawv coj koj, yus niam tu siab tias yus twb tsis muaj nyiaj li. Ces khaub ncaws lawv hais txog lab txog xeem yus twb tsis muaj ib kis li, yus tsis tau lub mus ze lawv qhov ntawd. Ntsis kiag os. Yus mam li los hnav pauj yav tag los, yus twb tsis tau hnav li. Hnav ib co khaub ncaws phem phem ntuag ntuag, mus txog qhov twg luag hais tias yog me nyuam ntsuag. Txhob quaj me ntxhais. Ib nyuag yam koj hais mas tab sis txhob quaj. Txog 30 ces me mam yuav ntau ntau rau koj, twb tau phob me hlub ces ntshaw yam twg phob me mam yuav na. Thib no mas koj me koj phob nkawd txiav kiag ib pawg ntau xim dab tsi los kuv muaj kom tag, ib hnub hnav ob peb ce na mog, hnav pauj yav tag dhau los na mog. Txhob quaj lawm, txhob quaj lawm, neb me me ais nais txhob quaj quaj, quaj quaj mob mob taub hau, neb quaj quaj ces me wb tsis pub neb nyob ua ke ntawm ko lawm na, txhob quaj, noj txiv os, kav tsij noj txiv. Twb sib ntsib zoo zoo, sib ntsib sib zeem ua viv ncaus lawm, sib sib hlub tham kev zoo siab tias hnub no zoo siab tshaj plaws koj tau los saib kuv, kuv tau paub koj, es wb sib sib hlub ua viv ua ncaus li no xwb os no na mog, txhob quaj lawm na. Yog tias muaj kev tu siab ces los nrog wb tham ua ke os, wb ces lub neej ua ntsuag, txawm tsis quaj los lub kua muag los ces cia li quaj xwb na. Es ib co tsis nyiam wb quaj los thov nej zam txim, es cov nyiam wb quaj los los nrog wb quaj ua ke os, tu tu siab li thiaj li poob peb lub kua muag no xwb na, es thov nej zam txim thiab os. Txhob quaj, tsij los noj txiv thiab, yav no tom ces rau rau siab pem kawm ntawv na, yav tas los ces me ntxhais kuj hais tias kawm kawm thiab no los ua li hais nws kawm hoob ob no kaum tawm hnub hoob peb li ib nyuag hli tej ntawd ces nws twb tawm thiab ces nws tsis tau paub ntawv kiag li. Me mos ces me mos me me ais tiam sis mas me mos twb kawm ntawv txog mos dab tsi lawm me mos? Mos plaub los? Mos plaub ces twb yog hoob cuaj na, ces me mos kuj keej keej lus Nplog thiab nws kuj keej keej ntawv lawm, me ntxhais ces tsis tau paub ntawv li ces nws kuj tu tu siab thiab vim nws tsis tau kawm ntawv ces nws tsis paub sau ntawv, mus yuav khoom los nws loj loj los nws tsis paub hais lo lus Nplog ces nws txaj txaj muag thiab no ces xyoo no wb tso nws kawm ntawv hoob tsib na. Wb tuaj no los nws phob kuj mus sau npe tag rau hnub no rau nws os, kuj mus txog ces nws mus kawm ntawv xwb na. Es nws tham nws kev tu siab rau nej cov niam cov txiv sawv daws los nej ho txhob xav cas thiab. No hais yus ua ntsuag ces yus muaj kev tu siab os. Ces hnub no ho los yuav ob lub me txiv ntawd rau me mos peb noj no, tham pem no nkawd ho tham pem hab me mos peb txawj hais kwv txhiaj tu siab ces ho los hais tau peb txawj kwv txhiaj tsis muaj viv ncaus ces nkawd quaj quaj kawg na. Es nej cov saib los nej ho zam txim thiab os. Cov phooj ywg, kuv tseem ruam ruam, tsis tau paub hais kwv txhiaj li na, tseem ruam ruam tsis paub piav yus lub neej tias yav tag los yus ntsib kev txom nyem li cas xwb os. Tsis tau paub hais kwv txhiaj ces nej leej twg nyiam kom kuv hais kwv txhiaj ces ho tsis tau nyiam los qhia thiab ho. tus ntiv tes rau wb thiab na. Wb tseem me me, twb yog niam laus txawj hais kwv txhiaj kawg nkaus li os, zaum no ces tu tu siab kawg nkaus li na. Wb tsis muaj viv muaj ncaus ces tej thaum yus xav hnav khaub ncaws ces tej ces twb tsis haum kuv ne. Niam ces yus tias me, tim no puas tau kawm wb hnav ib xub tiam sis mas khaub ncaws ces cov luaj kuv ces tab tom tham mab dais lawv txo ces txo cov me zog thiab txo cov loj xwb xwb ces nej xa los los kuj haum kuv ces kuv nyiam kawg tiam sis tsis muaj viv ncaus nrog kuv hnav ces tu tu siab kawg nkaus li na. Nej txiv nej xa rau kuv no ntau kawg tiam sis sawv ntshaw viv ncaus ces zoo nkaus li tsis tag siab li os. Txhob quaj. Me Maiv Tooj ob hnub ces me Maiv Tooj laj me Tooj koj kub me ntxhais. Txhob quaj, twb muaj me ntxhais Mos ne, twb paub me ntxhais Mos ces los nrog me ntxhais Mos hnav na. Yog tias nyob ze ze mas me Mos neb ua khub xwb os. Ho deb deb me Mos neb tsis tau ua khub los txog ces yus sib pom tu tu siab thiab na. Me Mos, txhob quaj lawm, txhob quaj lawm, tes txiv rau tus niam hluas neb noj. Tes txiv rau tus niam hluas neb noj, neb txhob quaj quaj mas. Me Mos, txawj hais kwv txhiaj. Ntawm peb qhov hnub lawv mam los, tab sis tau yus pom es lawv twb mus noj lawv fawm tag, es yus nim ntsia ntsia li. Quaj me Mos, tes txiv neb noj me ntxhais kaj siab. Ntsia me ntxhais txhob quaj lawm mas. Txog tsev li cas mus pem lawv hais ne, hais qab ua pam lawm, kuv tsis muaj nyiaj. Me Mos noj txiv os, nrog tus niam hluas noj txiv, txhob quaj los koj quaj quaj ces tus niam hluas quaj quaj thiab, me quaj quaj thiab, cov phooj ywg koj cov viv ncaus cov niam tais phauj sawv daws saib koj lawv quaj quaj ces lawv tsis zoo siab ne, txhob quaj quaj, lawv twb hais rau koj. Kuv paub mas, kuv yeej paub tias koj chim chim siab thiab koj muaj kev xav ntau ntau yam koj lub neej koj tu tu siab koj thiaj quaj, tab sis cov niam tais phauj lawv sawv daws twb tias kom koj txhob quaj quaj, lawv nrog koj quaj no ne, tsam mob mob taub hau no ne, koj tsis mloog lawv hais ces lawv no tsis caum wb lawm me ntxhais lawm, ntsib kiag txhob quaj, ntsib kiag txhob quaj. Kuv paub mas. Quaj twb tau phaj me hlub hlub os, phaj me hlub hlub, ntshai yam twg los phaj me mam yuav rau koj noj me ntxhais. Txhob quaj. Ntsib kiag mas, ntsib kiag txhob quaj, me twb tias kom koj txhob quaj quaj, koj quaj quaj ces me tsis pub koj nrog me ntxhais kaj siab tham lawm. Ntsib kiag txhob quaj, txhob quaj, txhob quaj, txhob quaj, ntsib kiag txhob quaj. Quaj me Mos, txhob quaj, tsij noj txiv os. Ntsib kiag, me ntxhais chim chim siab os, hnub no nws muaj kev tu siab, nws chim chim siab. Nws yeej tsis zoo siab hnub no li na. Tag kis no nws ntsib me ntxhais Kaj Siab ces nws kuj nrog me ntxhais Kaj Siab tham tham tab sis xyov yog ua cas nws thiaj li chim siab, nws thiaj li muaj kev tu tu siab. Me ntxhais, ntsib kiag me twb tias kom txhob quaj. Txhob quaj me mos, txhob quaj tsis noj txiv os. Koj quaj ces koj me peb tu tu siab thiab tsam koj muaj mob taub hau mog. Cov niam tais phauj lawv twb tias me ntxhais mos, koj txhob quaj quaj, koj quaj ces peb nrog koj quaj, koj luag ces peb nrog koj luag, koj txhob quaj quaj thiab tsis muaj mob taub hau na. Peb twb muaj hnub nyoog peb twb quaj quaj ib pliag ntawd xwb peb twb muaj mob taub hau, koj me me aiv thiab koj quaj hav heev ces koj haj yam mob taub hau no lawv twb hais ntawd. Kuv ces yog kuv quaj kiag xwb ces kuv mob taub hau mob hlwb li os me mos. Koj me me koj txhob quaj quaj mog. Kuv thiaj yuav txoj kuv lub neej, txoj kuv txoj kev kawm, kuv khuv xim, lub neej txom nyem, kawm. Meb mam xa koj pais kawm ntxiv os, koj xav kawm ntawv ces meb mam li xa koj pais kawm ntawv ntxiv, pais kawm toj mos hab mos rau mos xya kawm kom tag, meb mam xa koj pais kawm vib xav xob phob tib si txhob quaj na. Txhob quaj, meb twb hais zoo zoo rau koj os. Txhob quaj, tsis noj txiv na mog. Thov txim ntau ntau na, cov phooj cov ywg thiab cov niam cov txiv cov viv ncaus txhua txhua leej txhua tus uas nej twb yeej sau sau ntawv rau hauv qab thiab nej yeej hu los rau wb tias kom hais me ntxhais mos txhob quaj quaj, txhob pub nws quaj quaj, tsam nws me aiv ces nws tsis xis neej thiab ho muaj mob tej no sis yeej hais kawg nkaus li os, hais rau nws kom nws txhob quaj quaj tab sis nws muaj kev tu siab thiab thaum nws quaj zoo li no ces yus yeej cheem tsis tau nws lub kua muag thiab yus yeej cheem tsis tau nws li. Nej sawv daws txhob xav li cas thiab ho zam lub txim pub na, zam lub txim pub rau nws os. Yus yeej xav tias yus piav es yus txhob quaj, tab sis yus lub kua muag yuav yus lawm ces yus cheem tsis tau yus lub kua muag, thiaj li quaj xwb. Kuv cov me niam laus, kuv thov txim ntawm nej ntau ntau thiab na, qhov kuv quaj no yog tias nej yog kuv los nej yeej quaj yam li kuv. Quaj zoo siab ces hais tias lwm zaus tsis quaj lawm, quaj li no xwb. Lwm zaus los muaj ib qho los khuam yus lub siab, ces yus quaj tag pluag ces yus thiaj li tau zoo siab. Quaj me mos, thov txim pub rau kuv thiab. Quaj, tsam npaj npaj taub hau na mog. Thiab thov kom nej txhob quaj, thov nej txhob quaj, nej twb laus laus lawm, nej cov qhov muag haj yam tsis pom kev, nej thiaj li khwv tau noj tau haus rau nej cov me tub me nyuam, txhob zoo ib yam li kuv. Kuv peb pais kuv nyob, kuv lub lub kuv, kuv thiaj li tau noj tau haus xwb. Txhob quaj me mos, txhob quaj ntse kiag, txhob quaj yam tsis noj txiv mog. Quaj los tsam koj mob mob taub hau. Thaum kev tu siab ces me ntxhais mos tu tu siab thiab me ntxhais Kaj Saib nkawd quaj kawg li os. Nej cov saib sawv daws los nej ho zam txim thiab na. Me nyuam loj no ces lawv muaj kev tu siab ces lawv tham tu tu siab kawg li os. Txawm wb quaj tau ntau zog los nej zam txim na. Yog tsis hais tias kuj tsis poob kua muag tiam sis twb muaj phob thiab muaj me, txawm muaj dab tsi los phob thiab me twb ob tug nres tag nrho 100 tsav yam twb tsis pub koj txob koj txhawj, twb tsis pub koj ntshaw leej twg, koj xav tau dab tsi los phob twb nrhiav rau koj, me twb nrhiav rau koj ne, txhob quaj na. Kuv phob kuv me nkawd hlub kuv tshaj plaws li os, tiam no ces kuv yuav nyob nkawd txiaj ntsig mus txog hnub tsis muaj kuv li os. Tus me niam hluas twb tuaj txog no lawm, tes txiv rau tus niam hluas neb na, tes txiv neb noj kom qab qab xwb txhob quaj na. Tham txog tej kev ua si kuv yuav ua cas neb thiaj luag ne. Nrhiav dab tsi ua me ntxhais, nrhiav qhov dab tsi ua kom me mos txhob quaj he, me mos quaj cheem tsis tau kua muag li os. Ib lub tais thiab ib rab diav tuaj kho qhov no neb hu nkauj. Txhob quaj na, ib ntsis yuav hu nkauj na me ntxhais. Mus nqa tais nqa diav nqa rawg tuaj kho tej no neb rawg rau nkawd hu nkauj kom nkawd txhob quaj. Txhob quaj me mos, ntsia kiag saib kua muag txhob quaj. Tsis chais neb cov txiv cuab thoj neb nqhis koj noj na mog. Phob thiab nws me nkawd twb hlub hlub nws ib yam nkaus lawm, txhob quaj txhob ntshaw viv ntshaw ncaus, twb muaj me ntxhais mos nyob no thaum twg no nco nco los hais phob thiab hais me nkawd coj koj los saib me ntxhais mos xwb na mog. No niam hlob twb hlub hlub, yeej hlub hlub nej sawv daws kawg li na. Hlub koj thiab, txhob quaj. Ntsuag ntsuag no los nws twb los nrog nws me nws phob nyob, lawv twb hlub hlub nws, nkawd tseem hlub koj tshaj me ntxhais. Koj xav tau dab tsi nkawd twb nrhiav rau koj, nkawd hlub koj mloog lus na mog. Txhob tawv ncauj, xav tau yam twg los hais phob thiab hais me yuav rau koj na mog. Nws ntshaw npis ncaus hnav khaub ncaws khub ces tag kis niam hlob yuav ob ce khaub ncaws zoo ib yam nkaus rau neb hnav hu nkauj na mog. Cov phooj ywg sawv daws na, tag kis me ntxhais mos thiab me ntxhais Kaj Siab nkawd yuav los hu nkauj ua ke na, nkawd yuav los hu nkauj sib lwv nkauj na. Txhob quaj, tag kis no niam hlob wb coj neb mus yuav ob peb ce khaub ncaws kom zoo ib yam rau neb hnav hu nkauj na me ntxhais Kaj Siab. Ntshaw viv ncaus hnav khaub ncaws khub ces tag kis wb yuav coj nkawd mus yuav ob peb ce khaub ncaws zoo kiag ib yam nkaus ib xim rau nkawd hnav, nkawd yuav los hu nkauj rau nej sawv daws mloog na. Es pab pab txhawb nqa peb ob tug me ntxhais peb cov niam txiv tub no thiab. Tsis muaj. Kuv ces niaj hnub tos kuv tus laus los yog kuv tus niam hluas los nrog kuv hu nkauj xwb na. Txhob quaj me ntxhais, txhob quaj, me mam ua koj khub os. Tsis tau muaj viv ncaus loj loj es koj ntshaw ntshaw nkauj nag nkawd khub es nws pom nkauj nag ntsa ib nkawd hnav ib khub khub nws ntshaw os. Nws quaj quaj kawg li no, hlub hlub nws kawg li thiab. Me mam ua koj khub, me mam mus yuav ib xub ib xub rau wb hnav me ntxhais. Wb tseem hluas hluas xwb wb mam yuav ib xub ib xub rau ua neb khub mog. Neb txhob ntshaw niam laus, txhob ntshaw viv ncaus, koj me wb mam ua neb ob tug niam laus, wb mam hlub neb, wb mam nrog neb mus rau ub rau no, mam nrog neb hnav khaub ncaws khub. Txhob quaj me ntxhais, ntsia kiag. Txhob quaj tsis noj txiv mog, txhob tham kev tu siab, nej twb tsis quaj quaj os. Txhob quaj me ntxhais Kaj Siab, tsis noj txiv os. Noj txiv, tag kis me mus yuav ob peb xub khaub ncaws kom Es zoo ib yam rau me ntxhais mos peb hnav, neb thiaj tsis tu tu siab na mog. Ces neb hnav ob ce zoo ib yam nkaus mas zoo kiag yam li ob tug me nyuam ntxhais. Neb tseem los hu ob txoj nkauj haib haib thiab ua las voos thiab rau cov niam ntxawm lawv sawv daws saib, cov viv ncaus lawv xav saib neb ua las voos, ces los ua las voos rau lawv saib. Peb ua los lom zem, tham los lom zem xwb lawv thiaj lom zem os. Neb quaj quaj ces lawv luag peb quaj quaj thiab ces lawv tsis lom zem ces lawv saib ces lawv quaj quaj ces lawv tsis kam saib thiab no na. Ntsia kiag na. Thaum quaj me ntxhais, qhov tseeb noj txiv os, cov neeg cov txiv sib qab os. Kuv pais tsuas yog na, kuv pom Nkauj Nag thiab Ntxawm Yaj lawv, lawv hnav ib leeg ib xus kub ntxawg sib sib thooj, lawv ua las voos nim sib sib phim, yus mus txog yus ib leeg yus yeej tsis phim lawv. Txhob quaj me ntxhais, tseem tshuav me tooj, hnub me tooj mas koj khub os mog. Yus me phauj muaj yus ib leeg thiab ces yus txhob tu siab os, txhob ntshaw lawm na. Tag kis wb yuav coj nkawd mus hnav khaub ncaws ib ua khub, coj nkawd mus thaij duab saum tej roob, tej chaw ua si zoo. Coj neb mus ua si os. Txhob quaj, sib tes txiv noj noj na mog. Muab riam no tes txiv rau tus neb noj. Txhob quaj na. Neb quaj quaj ces koj me wb mus thiab ntag hos. Neb quaj quaj ces wb yuav nrog neb quaj thiab, txhob quaj na. Hnub no hnub zoo siab no, sib ntsib txhob quaj na. Sib ntsib ces tham lus kev zoo siab thiab tes txiv noj luag ntxhi na. Tsam no ces los qhub nkauj. Li neb pab pheej yuav quaj dab tsi no? Viv ncaus sib ntsib mas yuav tsum hais lus lom lom zem luag luag li no. Ntxhais, koj noj puas haum cov txiv koj me ntxhais? Noj tsis haum yeej tes me mov noj. Ua cas koj noj tsis haum me ntxhais? Noj nws tso plab. Kuv tab laj tes ntxawm yuav tau ib lub tes ntxawm muab phua rau wb noj na. Noj tag kuv mob plab heev, kuv ib tos tsis tau txog tsev li, mus txog tsev ces niam tais muab zuaj tag los ib tseem mob li qub. Niam tais lawv thiaj tias yog kuv kev lub txiv no. Niam tais lawv thiaj yam ntshe yav tas los nws tsis tau noj li ces thaum ntawd mas nws tsis tau noj ces nws qhov los ces nws noj khoom tsis haum nws na. Nws noj kiag mas nkaus nws pheej tias lub plab tsam tsam thiab plab npau npau no ces noj cov txiv no tag ces nws nkaus nws rawv rawv plab lawm ces wb twb tsis pub nws noj cov txiv no. Thaum nyob pem ces yeej tsis tau saib lub txiv li, cia luag noj tas li xwb, yus twb tsis paub tej txiv txhua li los nrog kuv me nkawd noj. Nkawd niam qhia qhia tej lus npog tej khoom kuv noj, yus tsis paub npe los nkawd qhia ces yus twb paub npe ces hais ces twb yog kuv ntse tshaj qub na. Yav tag los ces yus tsuas paub hais tias hu maj maj noj ces hu tias txiv mam poos thiab txiv theej kab no xwb na, tsis paub no ces yog luag yuav tau los luag pais noj ces yuav tau noj, luag tsis pais tsis tau noj li os. Kav tsij yam mas cov txiv no ces lawv yuav los ces yog yus pais tsuas zog lawv pom lawv phais lawv zawg lawv ces txhua tag lawv cov ces tshuav yus ces lawv ces txog me rau yus. Tej thaum ces yeej tsis cev txog ces yus cia saum twb yus los ces lawv cov me nyuam saud los nrhiav yus ces yus twb txog pem tsev ces lawv tias cas sim pem tsev no kuv tias es kuv yuav los zov tsev xwb os. Yus pom lawv tej niam laus uas tsis tau mus yuav txiv thiab lawv muaj niam laus coob coob es yuav ub yuav no kuv tsis noj. Coob coob es nim pais xav vas los nim yuav tau cov niag qhob noom tsis tsob kib na. Es nim, es ib yam lawv cov niam hluas yog, es peb yog phooj ywg, ces txhua, ces ib tug ces tug ces tug, nws nyob lub nrab nws ces hla dhau plaws ib tug nyob tau kuv nrab ko, nws ces hla dhau plaws kuv, kuv kuj muaj teem yas kuv cia sawv tsees khiav los mus tsev. Me ntxhais txhob quaj. No ces yam no tod ces xav noj dab tsi los tau tas me mos. Me ntxhais Kaj Siab ne, tsis muaj tsawg leej os, me wb muaj neb leej ib tug ces neb xav noj yam twg los yam noj haum ces yus mam noj thiab yam noj tsis haum ces yus txhob lam tau lam noj. Tag nrho ib tsoom niam tsoom txiv sawv daws los nrog me ntxhais Mos thiab me ntxhais Kaj Siab nkawd noj txiv nawb. Nrog nkawd noj txiv hmab txiv ntoo os. thov zam txim thiab na. Hais tag los hais dua, sawv daws yeej hais tias kom nws txhob pub nws quaj quaj no, yeej hais rau nws kawg nkaus li nawb, tab sis nws tham nws kev tu siab ces nws yeej quaj li no. No nej cov ua niam ua txiv sawv daws nej txhob xav li cas thiab os, zam lub txim pub rau nws nawb. Thov txim os, kuv ces chim chim kuv lub siab yog tsis yuav mus txog thaum twg ntshe yuav tsis mus txog thaum tsis muaj kuv txoj sia lub neej es thiaj li tsis chim kuv xwb os. Txhob quaj lawm na, tham kev lom zem. Tag kis na, npaj siab, npaj siab ib pliag yog tias peb hu tsis laib nkauj ces tag kis sawv ntxov peb yuav los hu, coj ob tug me ntxhais los hu nkauj rau cov niam cov txiv cov phooj cov ywg sawv daws mloog os. Es maj npaj siab los saib nkawd hu nkauj nawb. Kav tsij cog lus ua viv ncaus sib sib hlub na mog. Hlub hlub tus niam laus Mos thiab niam laus Mos los hlub hlub me niam hluas Kaj Siab thiab. Lwm xyoo twb ze yuav txog peb lub tsiab peb caug lawm ces neb los, me phob nkawd coj me ntxhais Kaj Siab los nrog me ntxhais Mos ces niam hlob txiav cov khaub ncaws zoo ib yam nkaus ob ce rau neb ces neb hnav mus pom pob mus ua si kom los lom zem na mog. Thaum kawg no ces ua tsaug ntau ntau, ua tsaug ntau ntau rau cov niam cov txiv cov phooj cov ywg cov viv ncaus na, uas nej caum peb ob tug me ntxhais peb cov niam txiv tub no los noj txiv thiab nkawd tham txog nkawd lub neej os, es peb mam li sib ntsib dua rau lwm lub sij hawm tshiab os. Thov kom nej sawv daws ntsib kev noj qab nyob zoo nawb. Ntawm na, sib ntsib dua.